Serpiente en quechua quiere decir Amaru. Amaru. Kunan p'unchaymin tupani Amaruwan hinaspa mancharichiwan. Kunan p'unchaymin tupani Amaruwan hinaspa mancharquchiwan.